Tervist! Kiire põllutööaeg on käimas. Nagu näha, masinad sõidavad ringi ning Tõnu peaks ka tegelikult põllu peal olema. Lähme vaatame, kus Tõnu on. No jõudu, Tõnu! No tervist! Mis sa toimetad? Suvi vilju külvan, täpsemalt otra. Praegu ongi just külviku täitmine käisil. Ehk kiire töö käisil, aga järsku leiad aega, et aitan sul viimase seemnekoti ära laadida ja lähme vaatame, mis talivilja põldudel toimub. Aga teeme nii! Talirapsi põld. Nagu näha, siin on ikkagi mõned talvekahjustused. Tegelikult on see suhteliselt ju üle Eesti. Oleme kuulnud, siin lõuna piirkonnas on seda talvekahju rohkem. Aga Tõnu, järsku räägid lähemalt, et mis selle põllu peal sügisel üldse tehti. Taimik on päris väike. Jah, ega tegelikult nagu meil sügis oli, või augustikuu oli meil suhteliselt kuiv, kuum. Et see taimik oli juba, ütleme, külvist oli juba või tärkas hilja ja selle võtta oli ka kasvaike. Ja külveaeg on ka siin iline. Ja nüüd tegelikult ongi päevakorras meil siis kasvureguleerimine. Me siis ootame siin, kui taimik läheb 25-30 sentimeetrit, siis me teeme kasvureguleerimise ära. Antud sulle Tõnu, kui sa mainisid siin seda kevadis kasvureguleerimist, et vaata, taimed on väga ebaühtlased, siis sellel juhul vaata, just siin ongi tähtis see, et saaks tehtud kasvureguleerimine, sest sellised ebaühtlased taimed ikkagi hakkavad siis nagu rohkem ühtlustuma, rohkem jõudu külg harudesse. Ja lõputulemusena on meil ka õitsemine ühtlase. Vastasel juhul meil on väga erineva kasvuga taimed ja siis võib tekida siin probleeme. Taimed on lihtsalt ebaühtlased. Kevadine kasvureguleerija aitab ühtlustada taimede kasvu. Jah, see on väga õige tähelepanek. Kindlasti, mis tasuks meeles pidada, siin seal on juba märgatud putukaid. Ehk siis kollased püünised panna põllu peale ja jälgida neid. Ehk siis vajadusel teha ka putukatõrje juba ära. Tuleb hoida tõesti silm peal nendel putukatel ja tõrje vajadusel teha. Aga pilt siin selge, ootame kasvureguleerimist ja lähme vaatame, mis toimub teiste teravilja põldude peal. Lähme vaatame. Nii, talinisu põld. Nagu näha, siin tegelikult talvekahjus üldse nii palju ei ole, kui rapsipõllul oli. See aasta talinisud on tegelikult päris hästi ikka talvitunud ja sellised isegi loigukesi pole näha. Metsaservades küll natukene võib olla hõredamat, aga üldpilt päris okei. Jah, ega olen ise ka rahul ja ka üle Eesti on pilt väga hea. Ja ega siin tööd järgmised ongi, et on kas siis turgutusringid või siis T1 pritsimine või vaiustarja. Aga nagu sa ka põllu pealt näed, on siin meil murunurmikaga probleeme. Sügisel on küll herbitsid tehtud, aga siiski murunurmikas on meil tõsine probleem ja sellega peab ikka pidevalt tegema. No jah, murulurmikat tuleb ikka hakata tõrjuma juba sügisel ja pigem valida ikkagi preparaat, mis on siis kõreliste vastu samamoodi. Antud juhul siin ongi kasutatud ainult preparaati, mis on laialehelistele, et siis on aru saada, miks murulurmikas siin on. Aga ma panen tähele, et Marilis on vahepeal põllu peale jõudnud ja kuna Bayeri kampaania peaks ka see aasta edasi minema, siis järsku Marilis sa oled nii hea ja räägid lähemalt, mis see aasta Bayeri kampaania endaga kaasa toob. Tšau poisid! Just nii, Karel. Tegelikult kampaania on laias laastus sama, mis oli eelmisel aastal, aga paar sellist suuremat muudatust on küll. Ja võib-olla mis siis kõige tähtsam on see, et meil on kampaania kestvus palju pikem, et sellel aastal siis saab esitada kampaania tšekke kuni aasta lõpuni 31. detsembrini. Ja teine oluline muudatus on, sortiment on siis palju laiem. Et kui varasemalt olid meil ainult Bayeri fungitsiidid, puhtimisvahendid, siis sellel aastal kampaanias on ka herbitsiidid. Et siis tegelikult praktiliselt kõik Bayeri taimekaitsevahendid osalevad meie kampaanias, välja arvatud Meister Power. Ja tegelikult kolmas väga suur muudatus on siis see, et me lähme üle punktisüsteemile. Et põllumehe jaoks tegelikult ei muutu väga palju, kuna T1
tema jaoks on oluline, et ta esitaks meile kõik tšekid ja meie tegelikult arvestame need punktid siis tema jaoks ära. Aga natuke selline jah, sellised mõnusad uuendused ja väga loodan, et meil tuleb see aasta rekordar osalejaid. Nii et kõigile, kes siis Bayeri tooteid kasutavad, võtke muidugi meie kampaaniast osa, kutsuge meid põllule ja kui on küsimusi, siis võtke meiega alati ühendust. Näeme põldudel! Näeme põldudel!